Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laitaka dauman qarib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian pada subuh yang dialihkan menjelang zuhur selama bulan suci Ramadan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji beserta syukur tidak henti-hentinya tiang pelungguh sami ngucapang puji syukur nika kuleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami eleq kelemaq menjelang siang niki polih hadir dalam taman syurganya Allah di dunia, terlebih-lebih dalam suasana kita berpuasa. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami mangkin niki terus cucuran rahmat Allah, ampunan Allah turun ojok tiang pelungguh sami, dan mudah-mudahan pada akhirnya apa yang menjadi harapan, apa yang jadi keinginan tiang pelungguh sami, yakni tebait dalam keadaan husnul khotimah, dan apa yang menjadi tujuan dari puasa tiang pelungguh sami, yakni la'allakum tattaqun, adeq tejari dengan bertakwa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselamat jamaah, pada akhirnya tiang pelungguh sami nanti tican syafaat dari baginda Rasul dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah shaimin shaimat rahimakumullah. Ndeqn terase mangkin niki tiang pelungguh sami berada dalam ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin niki tejalani puasa jelo saq ke-11. Ramadan niki tebagi jari telu. Awwaluhu rahmah. Awal teparan aran rahmah. Ya ton turun rahmat Allah, kasih sayang Allah. Pas mulai leq tanggal 1 sampai tanggal 10. Mangkin leq tanggal 11 sampai dengan tanggal 20, teparan aran magfirah, yakni malam-malam atau hari-hari ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapot suq kuat lueq tete beristighfar, tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq malem tanggal 11 sampai dengan tanggal 20. Terus leq malem tanggal 21 sampai dengan terakhir, yat paran aran malam-malam itqum minan nar, yakni pembebasan dari api neraka. Ye taoq ne tebebasang dengan-dengan saq wah tetamaq jok api neraka niki tesiksa leq api neraka leq tanggal 21 sampai dengan terakhir, maka ia akan mendapatkan pembebasan dari api neraka. Alhamdulillah, mangkin sendeq teman ngiring lanjutang jok pengajian fikih kita tentang puasa, ngiring awali buka dengan kitab Mukhtarul Hadis, yakni membahas, mengkaji daripada hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kilu ta'amakum yubarak lakum fih." Manik baginda Rasul, leq hadis yang ke-905 niki jamaah, tesurut lamun tebekelor, tesurut tejangkaq. Adeq ensaq araq keberkahan. Kilu, kilu kenen niki takarlah, timbanglah. Ta'amakum yubarak lakum fih. Takarlah makananmu, lamun bahasa tiang pelungguh sami jaq, tesurut tejangkaq ya silaq. Tesurut tejangkaq lamun temedaran, lamun tebekelor, adin saq araq berkat. Ya besen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq dalam riwayat lain dijelaskan bahwa tesurut makanlah ketika lapar, berhentilah sebelum kenyang. Artin tesurut lamun tebekelor kenyiket saq lapah. Lamun tebekelor masih ndeq mal lapah jaq, biasan ini jari sia-sia rezeki niki. Ini jari sia-sia makanan niki, aran jaq ndeq lapah. Yampun tepat baginda Rasulullah bebase, "Makanlah ketika lapar, berhentilah sebelum kenyang." Laguq kenyiken saq medaran bekelor jamaah sekalian, dendeq jengke kemesuhan. Jadi tesurut te betelah sendeq teman besuh lalo. Leq dalam ajaran Islam atau sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaah sekalian, tesurut te sepertelu niki makanan. Sepertelu saq araq leq tian teniki aiq. Sepertelu untuk napas. Nah, niki. Ye wah kenen hadis saq kene, "Kilu ta'amakum yubarak lakum fih." Sepertelu makanan, sepertelu minum, sepertelu adin saq araq langan te berembok. Dendeq sepalan saq puase jaq niki kadang-kadang ndeq tao berembok. Nah, ye saq telarang laloq siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiken tuah melebihi dari kapasitas, melebihi dengan apa yang telah dianjurkan baginda Rasul jamaah sekalian, maka itu biasanya disertai dengan setan. Itulah keinginan dari hawa nafsu, keinginan daripada setan. Nah, lamun tuah jangkaq makanan niki, maka di sana letak keberkahan daripada napi saq wah tekelor, napi saq mun tedaranang. Hadis yang ke-910. "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil." Wa kana Ibnu Umar yaqulu, "Idza amsayta fala tantazir sabaha, wa idza asbahta fala tantaziril masaa, wa khudh min sihhatika limaradika, wa min hayatika limautika." Nah, lamun hadis niki berkenaan asbabul wurud. Leq sopoq jelo Abdullah bin Umar tepesen siq Baginda Rasul sambil ente tegentoaq. Tetegen toaq Abdullah bin Umar niki siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil bebase, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun." Ya Abdullah bin Umar, jariang irup beleq dunie ni ndeq mbine maraq misal dengan asing. Ie base, "Au abiru sabil," atau ndeq mbine maraq dengan saq lalo merantau atau musafir. Irup leq dunie tak ubahnya maraq misal dengan asing, dengan pendateng, ataupun ndeq mbine maraq misal dengan saq lalo musafir. Searan telalo musafir niki jamaah sudah barang tentu araq semendaq. Ndeq te selame-lamen leq rantauan. Lamun ah waktu wayen, lamun ah habis jatah niki leq rantauan, mau tidak mau mesti tepuleq. Nenulah binen tirup leq dunie, lamun wah habis batas kontrak leq dunie dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan ajal, maka mau tidak mau, ya, tetinggalin searan dunie niki. Ya, pembasa Abdullah bin Umar, "Idza amsaita fala tantaziris sabaha." Oh, lamun masih embok, leq bian-bian ndaq doang antih sampai kelemaq, ie base. Napi artin, mumpung temasih irup, anden tirup leq bian-bian ndaq doang tunda gawe ibadah, gawe kebagusan sampai kelemaq malik. Ndaq doang kene bareh julu, ndaq doang laun julu. Karena searan mati niki adalah merupakan rahasia Allah, wah saq bendel-ndelan, wah saq lale lupa, pukeng galan tepanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, basen Sayyidina Abdullah bin Umar, sakena lamun taraq umur temasih bian-bian, ndaq tunda gawe ibadah, ndaq tunda gawe kebagusan sampai dengan kelemaq malik. "Wa idza asbahta fala tantaziril masaa." Apabila nembok tesenu araq kelemaq, masih tican irup kelemaq, ndaq doang tunda gawe ibadah, ndaq doang tunda gawe kebagusan sampai bian-bian malik. Ndaq doang kena bareh julu. Tiraq berjamaah jok masjid, alo be julu ke bareh julu. Tiraq telalo ngaji, alo be laun julu. Nah, niki ye makna hadis niki, tesuruq te gunang kesempatan irup teniki, lamun araq sempat tekelemaq, ndaq sampai tunda kebagusan samun tegawe ibadah, samun tegawe sampai bian-bian. "Wa khudz min sihhatika limaradika." Gunang sehat senu sendeq teman dateng sakit. Ya, kena. Mumpung temasih sehat, mari berbuat, mari kita beramal, mari kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman dateng sakit. Lamun tuah sakit, tentu terbatas. Apapun saq kemeleq ndeqne bau kesampean. Sering tiang sampaikan, searan kesempatan ataupun kesehatan niki, lamun tekena bareh julu kenggalan dateng sakit, berembe pun kemelet tiaq mele taek ke jok masjid, laguq wah taq ndeq tao lampaq, wah taq sakit, jari ndeq araq atas kuasa. Berembe pun kemelet tiaq ulahang mbe taoq majelis ilmu, mbe taoq majelis pengajian, laguq ndeq tao lampaq karena penyakit. Maka itulah penyebabnya kita termasuk dengan saq ghafilin, lale terhadap apa nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wah tican. Nikmat sehat, nikmat kesempatan, atau nikmat molah, nikmat kesugihan sendeq teman dateng miskin, nikmat waktu luang sendeq teman dateng waktu sibuk, nikmat sehat sendeq teman dateng sakit. Wa min hayatika limautika. Tesuruq gunang irup sendeq teman dateng waktu ente mate. Nah, alhamdulillah. Tiang pelungguh sami niki terus tiang sampaikan. Ndeq selapuq maraq model tiang pelungguh sami mangkin niki. Niki menandakan bahwa tiang pelungguh sami tican hidayah, petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampun tejangke bau dateng, ya, sampai maraq pengiringan temangkin niki. Itu yang perlu kita syukuri. Hadis yang ke-912, "Kunu fid dunya adhyafan." Nah, malik niki bebasa Baginda Rasul. Jariang dunia seni ndeq bina maraq misal jari temue pesen. Kunu fid dunya adhyafan. Jariang dunia seni ndeq bina maraq misal ite jari temue. Wattakhidhu limasajida buyutan. Jariang masjid-masjid seno seolah-olah ie jari balen. No. Tapi artin tesuruq lamun waktu wayan berangkat lalo solat, ulahang masjid, solat secara berjamaah ulahang masjid. Bila perlu andet hari-hari tiang pelungguh sami saq melalui adalah lebih lueq entet leq masjid. Apa bahasa Rasulullah? Wattakhidhu masajida buyutan. Jariang masjid-masjidnyo sebagai rumah. Adeq ini isah leq masjid. Wa awwidu qulubakum riqqah. Dait biasakanlah hatimu dalam keadaan lemah lembut. Adeq solah angen, solah atin. Ya ampun. Amun laeq Al-Maghfurlah Maulana Syekh ijazahang tesbah wirid. Beliau menyampaikan di hadapan kami-kami yang mahat dulu, araq telu macam wirid, saq basen ndaq doang tinggalin. Ndaq doang lepas berembe-rembe pun kesibuk. Uni wayan si sibuk lalo eat lalo lowong, sampe lampaq tesuruq tewiritang. Tewiritang selesai solat maghrib, tewiritang selesai solat isya, tewiritang selesai solat subuh. Mbe ie wirid sampun tiang terima laeq dengan saudara-saudara kita yang mahat waktu nike, yakni sebuah wirid yang tesuruq tamalang oleh Al-Maghfurlah Maulana Syekh, selesai solat isya, zikir tahlil, sendeq teman gawe ba'diyah maghrib, isya dan subuh niki, ya Mubdi'u ya Khaliq, ya Mubdi'u ya Khaliq, ya Mubdi'u ya Khaliq. Niki kelueq 129 kali. Laguq basen Maulana Syekh, ndaq meq itung, ndaq ne lebih, ndaq ne kurang, bas. Dendeq lebih, dendeq kurang. Nah, mungkin di sana rahasianya. Yang bebase, ya Mubdi'u ya Khaliq no 129 kali, tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Wan senun ya Latif, ya Latif, ya Latif, ba'da isya dait ba'da subuh. Pire kelueq? 129 kali. Karena ya Latif, ya Latif niki, hai Allah yang maha lemah lembut kena. Lamun tegirang wiritang ya Latif, berembe pun kekeras atin dengan lemah. Bahkan andin ie enten te napi aran, syaratin kanak saq bengel, kanak saq ndeq mele lalo ngaji sekolah, kanak saq noq merengkang doang leq inaq, demen te suruq mele nuntuk doang, ngelawan doang. Nah, coba ie side wiritang. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, insyaallah anak itu akan menjadi lemah lembut. Sesuai dengan Nabi yang diperintahkan oleh Baginda Rasul, "Wa awwidu qulubakum riqqah." Adeq tejariang ate angen seno, adeq lemah lembut. Wa aktsiru tafakkura wal buka. Dait lueq-lueq entet berpikir, merenung, bermuhasabah unin. Membahasa agama niki. Adeq saq kuat-kuat lueq-lueq entet merenung, berpikir, bermuhasabah. Ape wah tegawe oneq? Ape dose salah wah tegawe oneq? Ketika araq kepelihan, oneq uleq kelemaq sampe bian-bian, sampe kemalem, merenung pikiran. Oh, wah gawe eni, wah kepelih, baca istighfar. Istighfar, ya ampun. Bahasa Baginda Rasul, "Wa aktsiru tafakkura," perbanyaklah engkau berpikir, merenung, bermuhasabah. Wal bukaa, dan menangis. Bukaa niki menangis, meneteskan air mata, terlebih-lebih tengah malam, tetur sambil istighfar, nunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, meneteskan air mata, menyesali ruan dose salah saq wah tegawe, kepelihan-kepelihan saq wah tegawe. Ketika dosa salaq niki menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuat dait beristighfar, taubatan nasuha. Ketika araq entan, araq uni, salaq saq wah tesugulang, menyangkut leq badan manusia, nyerek-nyerek lalo tunas ampun maaf. Beristihlal unin tepat. Saling halalang. Lamun dosa menyangkut sesama Allah Subhanahu wa Ta'ala, beristighfar. Tesuruq beristighfar. Lamun dosa salaq menyangkut leq badan manusia, tenyerek-nyerek beristihlal. Tetunas rida leq badan manusia teniki. Wala takhtalif bikumul ahwa, ndaq doang pada berpecah belah, pesan Baginda Rasul. Disebabkan karena hawa nafsu. Ndaq doang pada berpisah, ndaq doang kalian berselisih disebabkan karena hawa nafsu. Tabnuna ma la taskununa. Sampai basa Baginda Rasul, sindeq lalo pada saling demenang, kance semeton jarin, kance pisaq jarin, kance jiran tetanggan. Basen Baginda Rasul kena, "Tabnuna ma la taskunun." Membangun piaq bale, napi saq mun piaq, ma la taskunun, tetapi engkau tidak menempatinya. Nu sampin bepisah, tutun karena pertikaian disebabkan karena hal-hal sepele. Nah, ya pun tebalaq ndaq doang saq ganti girang konteq angen. Lamun basen tiang pelungguh sami ndaq girang putung. Lamun tegirang putung biasa nyesel muri. Lamun dengan jelap lalo konteq angen, konteq aten, biasan karena didorong oleh hawa nafsunya, mubaris demen wah engkah, ya ton saq nyesel lah, lalo. Mbe buktin karena Rasulullah mengatakan sampin pindah entom bebale. Muan saq jari bale senun, ndeq tao. Karena mun turutang angen saq seberaqan no. Tabnuna ma la taskunun, engkau membangun, tapi setelah jadi, engkau tidak menempatinya. Wa tajma'una ma la ta'kulun, kumpulang makanan, kumpulang harta benda, kumpulang pare beras mung kumpulang, makanan mung kumpulang. Ma la ta'kulun, wan saq kumpul-kumpul, wan saq perembun pedikune mun ndeq engkelorang. Nah, sampai begitu. Dikatakan oleh Baginda Rasul di dalam hadis niki, "Wa tajma'una ma la ta'kulun." Engkau mengumpulkan makanan, tapi engkau tidak makan. "Wa tu'ammiluna ma la tudrikun." Engkau mengharapkan sesuatu, ma la tudrikun. Laguq ape saq kemeleq tesenun, ndeq bau tesampeang. Karena memang sudah Allah Maha Tahu. Andin ape unin angen, unin kemeleq tesenun, sampeang doang, belum tentu baik setelah kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menunda pemberiannya itu demi kebaikan leq tiang pelungguh sami. Sang wah saq tebeng emah misal due karaq saq menu kelueq, saq mun temelet no, mun saq tao jauh. Bahkan itu akan menjadi malapetaka, ya, menjadi fitnah. Nah, ya pun tesuruq berhusnuzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika napi ruen hajat, napi ruen kemeleq niki, ndeq te aru-aru nyerek-nyerek tesampeang. Niki lah. Sudah dikatakan oleh Baginda Rasul dalam hadisnya, "Wa tu'ammiluna ma la tudrikun." Ape unin ate angen saq mun kemeleq tenu, laguq ndeq sampeang. Nah, mungkin itulah yang terbaik. Makanya kita harus ambil hikmah. Hikamun nusijat biyadin hakamat, tsumman tasajat bil muntasi. Setiap sesuatu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya mengandung hikmah. Entah itu berupa kebagusan maupun menurut penilaian itu manusia adalah itu tidak baik, tapi di mata Allah, di hadapan Allah, itu yang terbaik buat kita. Niki. Hadis yang ke-913. Al-kabairu asyirku billah. Saq aran dose beleq nu, dose saq paling beleq. Ndeq naraq beleqan. Niki jamaah. Basen Baginda Rasul, "Al-kabairu," dose saq paling beleq, "asy-syirku billah." Dengan saq syirik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ya saq ndeq bau ampunan. Lamun dengan syirik, dengan pedua Allah, ya dan syirik. Terus saq kedue, menempati urutan saq kedue niki. Weq leq Ahad sawi, ye mun tebahas endah. Mbe endah, wa uququl walidain, dengan saq durhake jok inaq amaq. Ya ampun, jamaah sekalian, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah dalam riwayat lain, penjelasan bahwa yang tidak akan mendapatkan ampunan Allah atau dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Ramadan, kan araq empat golongan. Mbe ye? Antara lain saq empat niki jamaah, yakni dengan-dengan saq durhake jok inaq amaq. Saq kedue, dengan-dengan saq biase minum minuman keras. Saq ketelun, dengan saq masih pelihara dendam leq badan manusie, dendam. Terus saq keempat, dengan saq memutus hubungan silaturahim. Ie merase rugi leq dalem bulan Ramadan, ndeq mauq ampunan, kecuali bertobat, mungkah nggaweq. Laguq seleman masih gaweq empat macem perkare niki, maka ia akan menjadi orang rugi leq dalem bulan Ramadan, ndeqne mauq ampunan. Kan sampun tiang sampaikan bahwa ini adalah salah satu pernyataan malaikat Jibril lain. Mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Rasulullah tiba-tiba taek leq atas mimbar. Taek leq tangga mimbar saq pertama, "Amin," basen Rasulullah. Leq tangga kedua, ketelu, "Amin, amin," basen Rasulullah tiba-tiba. Wan saq selesai baca khutbah atau menyampaikan khutbah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, baruq pas demen dia taek leq tangga pertama, kedua, ketelu, tiba-tiba engkau mengucapkan kata amin. Apakah gerangan, ya Rasulullah?" Ya ampun, base Rasulullah, "Oh, baruq malaikat Jibril datang menyampaikan pernyataan sekaligus sebagai doa buruk bagi umatku," ya base. Apa mun sampeang siq malaikat Jibril? Saq pertama, alangkah rugi dan celaka sopoq dengan ketika bedait kance bulan Ramadan, sampai lalo bulan Ramadan, laguq ndeq mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rugi, celaka dengan saq ndeq mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki. Oh iya, no, apakah langsung kena amin, ya basen Rasulullah. Terus saq kedue, isiq malaikat Jibril, alangkah rugi dan celaka sopoq dengan saq bedoe inaq amaq atau ada salah satu di antara keduanya masih nirup. Laguq seleman tetunggu isiq inaq amaq, seleman irup inaq amaq, ndeq nuah doang berbakti. Ndeq nuah doang jarian inaq amaq seno sebagai ladang untuk mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti ndeq nuah berbakti. Bahkan justru dia menyakiti. Nauzubillah min zalik. Rugi. Ya mpok kena amin. Ya pesan Baginda Rasulullah. Terus, alangkah rugi dan celakanya seseorang, ya pesan Baginda Rasulullah, ketika tersebut naman, "Hai Rasulullah, eh Muhammad," di hadapannya, tetapi dia tidak membaca selawat. Tersebut naman, eleq julun laguq ndeq ucapang selawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ya ampun, lamun tesebut nama Nabi Muhammad, jamaah, adeq saq ndeq jari dengan rugi, adeq saq ndeq jari dengan celaka. Kena Muhammad, baru terlanjutang kena sallallahu alaihi wasallam. Ya, kena selawat paling kontek. Nah, niki. Nah, untuk nike, mari, adeq saq bermakna sekali, ya, adeq saq ndeq jari dengan rugi, lebih-lebih ketika kita berada di dalam bulan suci Ramadan. Jariang Ramadan niki beranggapan Ramadan saq terakhir, adeq saq ini khusyuk, adeq saq ini baju. Lamun te masih kena, aru lemaq be puasa saq lemaq, toke rajin puasa misal. Atau ya toke rajin terawih misal. Belum tentu, ndeq araq jaminan. Ndeq araq jaminan jamaah silaq. Mbe buktin? Lueq semeton jari saq kancen uiq-uiq bareng tokon, bareng te napi aran berjamaah. Nah, ne wah ntan ndeq araq. Nah, niki, ya ampun, manfaatkan. Terus temanfaatkan. Anggap wah, walaupun saq tetep berharap. Adeq mauq bae Ramadan, Ramadan, Ramadan yang akan datang. Laguq adin saq iye, syarat sebab khusyuk, ini rajin, tanggap bahwa Ramadan niki adalah Ramadan terakhir. Nah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus mbe endah dose saq beleq, ye besen Baginda Rasul. Pertama syirik, kedua dengan saq durhaka jok inaq amaq, saq ketelun wa qatlun nafsi, dengan saq mateq dengan ndeq naraq salaq. Dengan saq nyemateq, termasuk dosa besar. Nah, ya ampun, salah satu yang kemarin niki leq Ahad sawin sampun dang sampeang, lamun dengan wah nyemateq, ya, sengaja, lebih-lebih ne sengaja. Ndeq sengaja doang wajib dikenakan dengan membayar kifarah. Puasa. Mun ndeq mampu puasa, ya bersedekah, mengeluarkan. Sedekah niki termasuk, itu termasuk kifarat orang yang telah membunuh jiwa atau orang lain tanpa ada dasar. Terus wal yaminul ghamus, dengan saq girang sekediq-kediq angkat sumpah. Sumpah niki adalah sumpah palsu. Dengan sekediq-kediq besumpah, laguq sumpah niki sumpah palsu. "Ala unabbiukum bi akbaril kabair," ya besen Baginda Rasul. Mele ne tebaraq, mbe ye dose saq paling beleq di antara dose-dose beleq? Qalu bala ya Rasulullah. Oh, tentu ya Rasulullah. Yang pun basa Rasulullah di akhir hadis niki, qala qauluz zur, dengan saq jari saksi palsu. Nun. Ya, kebeleq dose dengan saq girang jari saksi laguq saksi palsu. Ya pun hati-hati, ndaq doang mele tepiaq jari saksi lamun ndeq tetu-tetu. Karena kembe ya tesumpah. Lebih-lebih disumpah di depan pengadilan. Muapa saunikanan paret ketuan araq to nyempelih. Tidak sesuai dengan kenyataan. Ingat, tujuh keturunan lain ngaken sumpah niki. Nah, nuruan saran dengan saq girang angkat-angkat menjadi kesaksian palsu. Wa qauluz zur. Oke. Mungkin sekedar niki untuk pengajian hadis kita, kita sampai ke hadis yang ke-913. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.